Huriani tuhata nadong di bagas joroon, dohot na mandohoti secara live streaming, masuk mahita di parminggota, martangyang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuata sian buku ende nomor 10 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Martua do halak na manaon di pangunjunan, ay dung tao siyan pangunjunan ni, jalaona do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan na holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Mauliate maroha nami tuho, ala di jauho hami tu pakirimon di hanguluan sa leleng nileleng na. Sa ilehon matondim tu roha nami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni roha nami, jala asa hulului hami akka na di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut na naing mangambat hami tu hasonangan. Sa ipaganda haporsyaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami. Asa mo nang hami ro di ujung na, lahuman jalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Tapuji matuhata sian buku ende 557 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion.
ima patik parjolo satu paupaton, patik na parjolo. Ahu do Jahoba de batam nina de batata, dang jadi marakup ahu bahenonmu de batam, patik na paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, ianggo tung gabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalana, ay hona uhum na do sogot akana marsineang di goarna. Patik popaton, ingot hamu mapabadiahon hari minggu i, dinaono mari maula hamu nasa siulaonmu, alayanggo ari papitohoni ari paradiana ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na manggabati hutam. Ay dinaonom ari do di topa de bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papituhoni, dibahini do umbahe na dipasupasu de bata Jahoba, ari paradiana nai jala di parbadiai. Ima saatna atong rap magido gogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Tapuji matuhata sian buku ND 220 tolu ayat 2 dohot ayat tolu. Hallelujah, thou sian ho, sai niluluy mahal, thou supang alani holong no, sailam ganda holong tuhu inatan Golgota kasih tapaunduk be marohata diadopa ni amata debata, tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu ni jolo ni bangsa habadion mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jot-jot huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahayanan nami narwai. Dang huhaholongi hami hosya nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang donga nami, dang doson diri nami hubahen hami.
Di baheni tamado rimasan mu jala uhuman mu hami tuhamatean sa leleng ni leleng na. Alay na maporus mahami nuaing tuasi ni roham na godangi. Mangidos yan nasa rohanami hasesa ni dosa nami sa luhut na. Sa iurupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya sima roham di hami halak na dangolon. Amen. Tabigema baga-baga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosata. Sa tokin do hutadikon ho, alay papungupungoku maho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabinihon bohiku sa tokin waradopon ho. Alay marhite-hite dengan basa sa leleng-leleng na asyaku ho. Nina Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahitasian buku ende 183 ayat sada. Hata ni debata nagabe epistel di mingguta sadarion. Imanatar surat sian ende bindu 2 ayat 8 satrodi ayat 10 tolu. Tajahama marsoring-soring. Ende bindu 2 ayat 8 satrodi ayat 10 tolu. Di rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi. Idama nungaro ibana marikat sian akadolok. Marhajijang di atas niaka robean. Tudos do hasudungan ni rohaku tu sada hije manang tu anak ni ursa. Idama jongjong do ibana di balik ni dorpi. Mandulo sian jandela marlinang-linang ibana mandulo sian tarali. Dungi makuling mahasudungan ni rohaku. Didokma mandok ahu. Hehe maho. Ale hasoloa ni rohaku. Nama uliutus jala ruar maho. Ay idama nunga salpu partaon nunga masohot dohot ariudan. Nunga pola mulop aka bunga-bunga di ladang. Nunga jupang tiki parendeon. Nunga pola terbege suara ni anduhur titi di tanotai. Parbue ni hawara pe nunga mamuka matoras jala nga iya hau anggur. Jala maruap na angur. Hehe maho ale hasoloan ni rohaku. Na mauli utus jala ruar maho. Ima sahat na martua doakan na tumangihon hata ni debata. Jala na upayapsa. Amin. Amin. Tabegema Korap PS Apostolos secara virtual.
Marende mahita sian buku ende pituratus sia ayat sada dohot ayat 2. Yesus mengasihi, bideli mandok Tua, nanggale met-metea, tong dona punana. Yesus Tuhanku, na punau. Bos rohaku dibel mandok Tua. Yesus mengasihi, pola mate Allah, lau manesa dosaki, ras mangukap surgoi. Yesus Tuhanku, na punau, sai bos rohaku, bibel mandok Tua. Taha tidakon maha porsiautai, songo na hina tidakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumapalangit dohotano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaw na bernit, di panguhumon ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubano toro dong ditanom, na mulak mangolo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana, paimlaksogo tu halak mon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopa ni halah Kristen akan abadia, dohot dihasesa ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolo dosa dihalak no mate, dohot dihanguluan na sorasudi. Amin. Tabige matikting di bagasan sa minggo. Horas mari hita saluhutna. Titing HKBP, titing di huriata di Bagas Sadarion, Minggu pasapuluh toluhor dung Trinitatis, 20 Agustus 2020 sada. Topik Minggu di boto debatado na di Roham. Kosong sada. Permingguan di hari Minggu. Pakkobasion per minggu di huriata di hari Minggu tanggal 5 September 2020 sada tapatu pada permingguan 2 hari ima naparjolo bahasa Batak masuk pukul sia 00 WIB napar duahon bahasa Indonesia masuk pukul 10.00 WIB pinangido matu sude ruas nomor minggu di gereja asa tapadalam ma protokol kesehatan. 02 pertanyaan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat tanggal 3 September 2020 sada ima wilayah 10 tolu dohot wilayah 10 opat. Asaret tamaro tu gereja. Jala pinangido ma asa sude ma hita ruas menghuton pertanyaan ini di Bagas Tabe secara live streaming. B. Jadwal pertanyaan wilayah boima tajaha di titing nadong di hita.
03 persembahan minggu, pertangyangan dan persembahan bulanan atau tahunan. A. Gereja menghimbau kepada seluruh warga jemaat agar kita memberikan persembahan ibadah minggu di rumah dan pertangyangan. B. Persembahan dapat diberikan melalui sintua wilayah dan untuk diserahkan kepada bendahara atau melalui rekening gereja, BRI atau Mandiri, atau boleh lewat barcode gereja. C. Memberikan pelayan bulanan atau tahunan sebagai tanggung jawab bersama seluruh anggota jemaat untuk menunjang operasional dan rutinitas gereja. 04 Dewan-Dewan, 04.1 Dewan Koinonia, 04.1.1 Seksi Sekolah Minggu. Permingguan secara online manangjum tu kelas TKB di hari Minggu sadarion tanggal 10 Agustus 2020 sada, dohot kelas sada sahat 2 di hari Minggu tanggal 5 September 2020 sada, Boy Mata Jaha di Titing na Adong di Hita. 04.1.2 Seksi Remaja, Parheheon Remaja tahun 2020 sada. Duksiduk titingon tabegema sosialisasi marhite rekaman sian panitia Parheheon Remaja tahun 2020 sada. 05 Ruas Namoding. Di hari Selasa 24 Agustus 2020 sada, Nunga Jumulo Marujungolu, Amata Waldemar Perin Simbolon, Tinambunan, umur 21 tahun, nahi nabaluhon ni Inata, Nurita Boru Situmorang. Alamat Tanjung Barat, Selatan Gang 100, nomor Pitu, RT 0 Sada, wilayah 2. Tatangnya koma asatibu tarapul keluarga namar sitaunoni. 06 Ruas namar ulang tahun kelahiran, dohot ulang tahun pernikahan. Sude parhalado ni huriat HKBP Pasar Minggu Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan ma. Dihamu sude ruas ni huriata. Gor-gor ruas namar ulang tahun di Bagas Samingguon mulai siat tanggal 20 Agustus 2020 sada sahat tu tanggal 4 September 2020 sada, Boy Mata Jaha di warta jemaat na Adong di Hita. Hata ni debata di namar ulang tahun ima. Diberkatilah orang mengandalkan Tuhan yang menaruh harapannya pada Tuhan. Yeremia 10:7 ayat 7. Titing nasoji nahahon dohot parhepengon di huriata, Boy Mata Jaha di titing naung pinarade ni huriata. Songonima titing di Hita di Bagasan Sadarion. Horas. Shalom, yang saya hormati Amang dari Nang Pendeta di ibadah kita pada hari ini, Amang dari Nang Parhalado, Amang dan Ninang orang tua kami, Abang dan Kakak Naposo, serta seluruh teman-teman remaja terkasih, baik yang beribadah pada saat ini di gereja maupun di rumah. Saya Jessica Sihombing, sebagai perwakilan Panitia Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu, ingin menyampaikan beberapa informasi terkait rangkaian kegiatan Parheheon tersebut. Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu tahun 2021 mengambil tema Hidup sebagai Anak-anak Terang dari Efesus 5 ayat 8-21 dan dengan subtema melalui pelaksanaan Parheheon Remaja, Gereja HKBP Pasar Minggu memperlengkapi remaja menjadi warga gereja yang kuat dalam iman, misioner, modern, dan berdedikasi dalam menghadapi tantangan zaman. Dalam rangka Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu ini, ada beberapa kegiatan yang akan dilaksanakan. Pertama, lomba Parheheon yang akan dilaksanakan secara online terdiri dari lomba cover lagu, short video, dan interaktif drawing.
Waktu pendaftaran yang semula dimulai pada tanggal 1 sampai 15 Agustus 2021 diperpanjang sampai tanggal 1 September 2021 yang akan datang. Pesertanya adalah seluruh remaja HKBP Pasar Minggu. Formulir pendaftaran melalui Google Form di WA Group RHKBP atau menghubungi panitia lomba Amanda Buru Simanjuntak dengan nomor telepon sebagai berikut: 0812 9093 8620. Kedua, workshop secara online atau Zoom meeting yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 18 September 2021 dengan topik Pembentukan Karakter Remaja Kristen HKBP Pasar Minggu sebagai anak-anak terang di tengah situasi pandemik yang akan disampaikan oleh Profesor Dr. Frida Simangunsong Borusiahaan, Guru Besar Fakultas Psikologi UI. Puncak Pareheon akan dilaksanakan pada hari Minggu 26 September 2021 pukul 12.30 dengan acara, ibadah, pengumuman pemenang lomba, dan pembagian hadiah yang akan disiarkan secara live streaming. Demikianlah rangkaian kegiatan Pareheon yang akan dilaksanakan. Kami sangat mengharapkan dukungan dari Amang dan Ninang orang tua kami, serta partisipasi dari seluruh teman-teman remaja HKBP Pasar Minggu untuk mengikuti seluruh kegiatan tersebut. Kiranya Tuhan memberkati kita semua agar seluruh kegiatan dapat berjalan dengan baik. Terima kasih, Horas. Tasian buku ND 250 tolu ayat sada dohot udutna huhut papungu pelean. Jono kro
kami ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Imana mga ramoti hati-hati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Jesus tohatai. Amin. Urian itu hatta hamwa kadongan saha porsiaun. Sudihitan waing namar sobba. Tutu hatta di parminggota sadarion. Remaja na pasobulong akamanami inanami nuaing naritongan di bagas nabi laho marminggu sunguni hita na marsaur di bagas joron itu hatta sadarion inasaha ma taabe hahipason tuhita saluhuna horas ma dihita barita nauli si hangul honota di parminggota sadarion ima di minggu pasapuluh tuluhon dung Trinitatis dienet sian buku ni Evangelium Markus biddupitu mamuka sian ayat 10 pitu toros tu ayat 20 tolu songonom mahatani tu hatta. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi disukun akasisian nama ibana siala upama odeng gabe didok matunasida asadoho dohamu hape somangarti dang dapok rohamu naso terbahen ramunjol mabahenon ni nasa na narosian ruar tu bagasan ibana ay somanang bongo ti tu bagasan rohana tu butuha dui lao dungi bolong doi muse di inganan na suding asagabi ias dohot saluhuna si panganoni alayoddo naruar so siadzol maido mangaramuni ibana ai siap bagasan sian rohani zol maido ro pikiran na jahat permainanon panakon pamunuon pangalakupon pangahaution hajahaton pangatsion pargadobuson panorangon pangitsahion gijang dohot neang niroha narosian bagasad dosa luhut hazahaton odeng jala akaido na mangaramuni jolma ima sahni turpuki urian itu hatta hama kadongan saha porsiaon sada namat sai borat di hanguluan dohot di parugamoon naong niulahon ni ala Israel nazulu dohot hala Yahudi imana genoranna dengan istilah adanya najis dan tahir kalau di hatana somal tabigi adong na halal adong na haram sasitonga dang apalana ditukangi sabing akaturan doh ruhuti pola sampai maronom 110 tulu akapatik-patik naga bisa ada aturan bahkan menjadi adat dan budaya di tengah-tengah orang Yahudi yang harus dilakukan dan tidak bisa
tidak dilakukan. Niani borhat sian pemahaman teologi nasida do. Ima namanya menyatakan memang anggo dingulu ni halak Israel takasdo dihanguluhan nasida bahwa Allah itu adalah Allah yang kudus. Debata nabedia, debata nasokal do Tuhani. Nasubui ramun jolma di hadapan nibana. Dengan pemahaman Allah yang kudus, debata nabedia, debata nasokal. Dari sini mereka memahami hukum Taurat itu, yang hukum Taurat yang ke-10 itu terutama kasih terhadap Tuhan Allah itu, mereka menjabarkan itu ke dalam aturan-aturan pola hidup, etika hidup sehari-hari yang harus dilaksanakan. Nak pegawe terpenjara do gudang nasida alani dan hadong boy itu mangulahon. Dan hadong boy mangulahon manangisi pe. Nasikop sian aka ruhu ne aka nak pinatu panasida bahkan itu disebut menjadi satu budaya yang harus diikuti, dijalankan dalam pola hidup keyahudian. Gudakian termasuk songot taringot tu si panganon mulut azahe di tulu Musa 10 sada, satu tulu Musa 10 tulu dan buyan langon akan nasongonon na jadi do panganon aka papahanan na mertabirik na bula 2 pakna guk aka ruhuti. Banyak yang mereka, dan salah satu yang paling kental adalah yang ditentang oleh Yesus Kristus buat kaum Parisi Yahudi pada khotbah ini. Ima nama ngatusi na dihanguluhon na sida songon na perjului sudedo najis mololau tu onan tu pajak sudena binot cap pajaki kejulu cuciot do dang boy masuk tu jabu sejolo diburi tanganna terhera prokes noeng robane alai dang prokes nani noeng nani rok ngai turpu kona kamangin angga daw dak protokol kesehatan non. Tapi ini menyangkut pemahaman mereka di awalnya terhadap Allah yang kudus. Dohok pemahaman Allah dan adokkan hubungan ni halak Yahudi, dohok nasu Yahudi najulu di luar mereka dianggap itu najis semuanya. Di luar mereka dianggap kafir. Jadi kabarang nasanonannya tong boido ngai zamai. Ngai zama halak, ngai zama ngai zama nasada, zamai. Jedang boy iko buriod don tangap pekonia suatu nokona di son aka tangan ni berdosa jadi rido parsaorap pe betul-betul saya nggak tahu apa memang sampai sekarang begitu inklusif jiwa keyahudian ini ya memang sudah terdidik seperti itu. Nah noaing dong roh Tuhan Yesus akka manginang ini diperalat oleh para kaum Yahudi, orang Farisi yang mau menangkap Tuhan Yesus. Ketika mereka melihat bahwa para murid-muridnya itu makan tanpa cuci tangan. Imajamita sadarion. Mereka makan tanpa cuci tangan. Romana sida manukun diturupukon akka manginang gabe jadi dung muli bana jala holang sian natoropi disukun akka sisian nama ibana sialop pamodeng gabe dirok matusnya asa do dohamu hape so mangarti. Anda juga tidak memahami ketika Yesus telah menerangkan tungna so jadi ramuddo zolma anggo hola binain ni ru perduru anggo hola binain ni si panganon anggo hola binain ni kehidupan secara lahiriah nasubui do ramud jolma binain ni
Artina kamanginang danga dong hubungan ni partod dion, danga dong hubungan ni hayasod dohok debata, dohok ruhu perduru, dohok akka adat, dohok budaya nok turun temurun di tonga-tonga ni ngulu ni hazol maon. Tazahan noni sian ayat sada di bona ni turpukon akka manginang. Gabe Roma Jesus madok tu nasida. Dienet imana ma nasya buku ni si Yesaya ayat 20 sia ayat 10 tului. Dipuji-puji pamangan ni bangsa doau. Alai rohana Daudo sianau. Jawabannya sederhana harus satu hati. Dipuji pamangan di bangsa seolah-olah mereka mau menguduskan Tuhan Allah, seolah-olah mereka telah berbuat yang terindah untuk Tuhan, telah melakukan ibadah kepada Tuhan dengan pola-pola hidup seperti itu. Itor hidup Yesus mah ho pangatci. Bahasa Indonesianya, hai kamu orang-orang munafik. Kata buih do songoniak kamanginang. Dan medok dengdenggan ruper duron. Perlu duringgan. Perlu dua adat, perlu bah sotong gerero hatta teh. Nah periduk Yesus dison ai gabe ada nyakau pumuna do. Nah di ulah kamu dihangulokon tak nama dok tak perlu ai Yesus laudo tu pesta perkawinan didapat do tu keperujuhan. Yesus bukan mau menentang adat dan budaya dan tata cara hidup. Naneng dohonon ni Tuhan Yesus sotung gabe diabati manang tumibbo di bajolma ruh ni hazolma onon paradatono budayaon sian mengului Tuhan teh dang medok dang rikot dua ada dahamunah bulu gabe zolmana sumereda ngabahaya ya mangate haru zorongang zolma makatai dulu sumereda bayoninna. Tata cara berbicara pun juga telah menjadi adat. Pangalakan di zolma pe gabi ada dota dok. Muloro mental rupanin na buti. Song gue dek Indonesia kan itu lah. Song ni on berdelanin na kan. Itu ridok gue zolma na sumeredet. Iya. Jadi dang naso perlu etika, estetika ni kehidupan on daun. Tetapi itu bukanlah menjadi sesuatu hal yang membuat kita tahir di hadapan Allah. Perangkat hidup boy membuat orang semakin tertata dalam hidupnya. Nuhain Yesus mandok dipapuji-puji pamangan di bangsa doa wala yang gorohana daudo sianawin. Abudo tabigi nakaning kor apostolosi teh. Itu saya dengar gabungan dari beberapa gereja. Iya, ngabubi kita potong markor virtual be di nuaing alani nga 50% ate ninna do pero honok ko lan budo pe paksa honotone. Abubi kita markorang ka virtual sa songon na mula jo sumuang tabu tahilala akka nomor minggu dipuji pamangan di bangsa odo alebui do amang sipata aduh istilah no ingat aduh tahe bukus ni handphone ni casing casing budu bagat sipata casing ya alai masin ni bagasan ya mesin lama ya songod dihamyan ninna rupani ya
motor jeep, mesinnya mesin tik inna kan. Ya. Artinya dak sesuai kesingna dohot isina. Itu yang mau diberantas oleh Tuhan Yesus. Nangi. Ay dohamu habidang mangarti ninna. Dohamu dang mangarti. Ayaka anggona masuk siapa manganina tarida seru perdurui si panganoni laudu yang notu nasuding. Gabe mulat musayas. Alayang gona ruar siat zolmai. Ima mabmain ibana ramun gudang do ibain si aka contoh nih aka nabui ruar siang nguluni zolma molo suding gabbe roha nak pikiranna alani do mututur pukon hamu kadongan sahpor siaun di bagasan Kristus Yesus to hatai nuaing ditogihon turpukomma tuhita bagaimana setiap orang bisa melahirkan kehidupan yang baik. Alai kosar rohani zolma ido tu pikiranna gabi bui zolma malulahon naringgan. Alai mulurang denggab rohani zolma tangadong bui naringgan ulon ni. Jesus madok daktar perbui hutada tajahu. Tidak akan bisa. Noang bohado paulihon rohani zolmai asa maperbuihon ngolu na denggan ngolu na gabe parsobbahonon ngolu na hinalomohon ni rohani debata. Jadi menarik do falsafah ni batak madailing akka manginang batak akola alai gabe hirasulidu hita batak maka nguluhonon ima naginoranna boleh si melungukian dak keboton waing di Pematang Siantar ketika Bapak Bupati John Hugo di sana. Ini hampir di setiap taman-taman diukir di Pangpang kebe rasudidu hita alak Batak maka nguluh hafal sawang bahkan mungkin di Toba mungkin ada naginoranna poda na 5 dia juk dohudokon RP3B poda na 5 hari bagi hamu ita he ya ima bolo di halak Batak poda na 5 dakola Pancasila dong ya jadi hitap ya dong go nakin waranna poda na 5 nomor sada ima siap poda na 5 payas roham. Dan apalah binoto wasek koni nomor sada dirumuskan. Saya nggak tahu entah itu di zamannya Raja Inal, saya nggak tahu entah itu di situ ini muncul ketika Raja Inal Gubernur Sumatera Utara. Nomor sada siap poda na 5 ima payas roham. Bersihkan jiwamu, hatimu. Ima nomor sada poda na 5 iya ima R dah mulubuyan non asabui hafal hamu RP3B dah sadong sipata taingot istilah-istilah nata ciptahon alai bui taingot dah payas roham R roham baru na padua poda na 5 ima payas pamatangmu. Bersihkan tubuhmu. Alana burat tok songonon naking muludang ya serohan hatinya tidak bagus. Dang denggar rohana, dang denggar pikiranna. Homa mikirin aja di songon nedok ngesoni. Dakya bu pikiran ni dame na denggan menciptakan keteduhan, kenyamanan. Ya sudiru dang denggar disi, muludang denggar rohana do pikiranna. Ya, ima nomor sada naking mulu istilah ni akai naon adong go hodok di sermon namin narabui istilah sebenarnya itu istilah
kecantikan, tapi Bapak Pendeta Dr. Deonal Sinaga telah membuat itu selalu dalam memberi pemahaman tentang berteologi dengan istilah inner beauty. Aduh tahi terjemahannya sederhana, kecantikan, keindahan dari hati, inner beauty, ya, keindahan yang terpancar dari hati. Jadi aurani zolmana songono pasti selalu memberikan yang indah, sejuk, dak kriminal. Ya, di dia iba baju faktorus cemberut ade. Di dia baju faktorus kriminal. Ya, nak pedang lau hita so kami dak ya tu salon. Ya rupanya kadongan na so ya tu salon rupani. Nak peso di cikrak bohini baun rupani mulunga inner beauty pasti auranya selalu sejuk dan baik. Nah, maka narana pedua hon dibain payas pamatangmu ninna ala budu songono jolma yes do ibana berengon sipata diduru alai tak takut di bagasan tadamu do betahe tak tak bahasa Indonesia ini tak tak ima asa tabbatong perbendahara bahasa Indonesia ku ya daki ya bagak jago basundar kan harga jutawan sudi tapi di bagasan tak takon ya kan. Jadi mulai dok pamatang atong payas pamatang win. Jadi roapi be juta pakai rupani mulunga saya meridi segar doenang segar. Itu juga gambaran kehidupan. Ayo sodung bagak tetes tidak apa setewi tak tahun di bagasan. Ini juga gambaran gimana? Ima poda na paduahon payas roham na kaning inner beauty na paduahon payas pamatangmu na patuluhon payas pahayammu. Ini menyangkut estetika. Ya perlu dong ias pahyan. Baru napau paton payas pekarangammu. Jadi au ada 10 tahun au diri au. Ini pekarangan ini menyangkut lingkungan rumah apa segala macam. Ada 10 tahun au diri au hampir gereja kita dominan di daerah perkebunan. Di afdeling. Itu berbeda do di dia do afdeling barak nih halak Batak do barak nih halak Jawa anggon kisah nyata do dang dah ada itu berbeda do mololawi batu barak nih halak Jawa sarupa do jabu isude dang arung beda nih sarupa karyawan perkebunan do sarupa do jabu isude ya enggak ada bedanya ukurannya bentuknya semua barak itu di emplasmen itu semua sama. Ale mololawi batu baraknya halak Jawa do tu baraknya halak Batak itu berbeda do. Sangat berbeda. Iya, mololawi batu baraknya halak Jawa oge itu ras-ras tong menereng. Bunga di zuluna. Ias. Laume batu baraknya halak Batak. Amang itu jomuran na do tu zulu ibainat to. Gaibat zomur tu zulu sudah songoni rudut itu berbeda doh hutai kan. Jadi dangboy di patuduhon kesejukan keindahan yang terpancar dari dalam hatinya. Jadi mulai isi ini lo akan aku mudah-mudahan nggak berubah dan bertobat nasida. Karena saya dulu agak keras mendidik para jemaat-jemaat kita kalau di perkebunan. Menyangkut soal ekonomi apalagi. Jadi barakon atong ai pateli tulu akau pateli lima soni do barakon ipe papat de sudi kan barak-barak ni perkebunan ni. Iya, mulo
baru muncul ma para bula mulai tahun 2000 tu kijang kan para bula si sudiru para bulan no sampai subuh menurut lah tu jebu para bula sudi alai sudiru naik kredit hidup bemulunga kajian bertemu di matong ngaro tukang kredit sebagai batu. Nah, sudah songone alanya daktar pancar sar rohana dengan ala nai bereng go bah mubaho berperbula saro pasal gaji du hitaina itu kor mubaho songoni boy au bibu dina hape sudiru nani utang tidak terpancar hati. Nah, iman edok ngapai ya sepakaranganmu, lingkunganmu. Nah terakhir mah bayas bagasmu sebum. Ai boy do longang jolma. Saya lau hita marmiami tu duru. Uli-uli denggan apa lagi batu jabuna. Sejulu satu kamar mandi. Soina marudukna, soina mebeuna, dangarok keyason, dangarong manangaha. Jenong najago roh halak bata mabaine, Puda na 5, RP3B. Ngabui hafal kamu tahe? Alana jamiton holanido, buhado maben roha dengan asa diperbuihon. Daringkan makanya dok parpesal meni sian sadok si jagau ni gumodang macaga roham aisyanido ruar mual hanguluan. Kalau persoalan hati tidak bisa bagus, pikiran tidak bagus, lalu bagaimana kita mau berbuat baik, mau berbuah hidup badidok si Paulus di Rom 12 ya sada sudah ngulut tahun gabi pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni rohani dewata. Ketika kita selalu memancarkan yang baik kepada Tuhan, persoalan nah sungguh dia dua sabui dengan roha bolo nak kaning bolo marsahit tita dan adong ubek ni sahit roha. Tidak ada yang bisa mencuci membersihkan hati ini. Subuyan langu nubat asa gabi tiur rohakku do pikirakku tangadok klinik nyon bulu adok pe dokter psikiater ya dang nggak bisa menyembuhkan itu dang boy tung soboi do adong mengubati roha. Bagaimana memperbaharui membersihkan hati ini agar membuahkan pikiran dan tindakan yang bagus? Tidak ada manginang mulong resek ibu tohamu masih rubah kita berbagi nah ubo orang arong resek hidup main sakit hati dua dong ya. Kenapa itu? Dia kan sakit hati. Ya. Nah manusia itu bahasa songon itu saya. Dia kan sakit hati. Lalu entah kapan dia sembuh nggak tahu kita. Song kopitor rupanya dukona ada waktu na sembuh kan? Nggak ada. Lalu kapan sakit hatinya itu sembuh? Tangan dong resep mah. Tangan dong ubah. Nah tangan dokter nah. Nah itu yang menjadi persoalan. Lalu bagaimana? Iya. Bagaimana mengobati hati ini, memperbaharui hati dan pikiran ini amanginang. Sungguh dia masabui dengan asa unang ditubuh hendak cingak kaundol nasa tak kapargado buson do akan anak asing persoalan pertikaian unang dipikir karena sudah di bagasan ngolon. Lalu bagaimana? Paulihon rohon. Sungguh dia do peringgat rohon. Tahu kejauh kedeta paras dulu belum itu. Ya. Bulu dia 400 tulu bulu itu amang edete. Ba holani nama. Holani do na huboto resek be amang na mangulon. Memang danga dokter Pauli Zolma rohana pikiranna. Holanodo ra bui
asa terpancar hanguluan nama perbuihon na dingkat siya kita. Tung nabuba rohakku di bawah Tuhan hidung Yesus maringan diau. Selama Yesus tidak berdiam dalam hidup manusia, selama Yesus tidak berdiam dalam hatimu, selama Yesus tidak berdiam dalam pikiranmu, selama Yesus tidak mengendalikan hati dan pikiranmu, hidupmu, yakin hatimu tidak akan pernah bisa membuahkan yang baik. Coba kita nyanyikan ayat 1 aja ini. 437 buku Logu 390. Tung namu barohaku dibantu haki dung Yesus maringan dia nung aso nangawon tung damero haki dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung aso nang doa tung damero haki dung Yesus maringan dia. Hidup baik kudok danga dong. Simulu saya maperbuihon naja takana roa hanguluan ni zolma taingok ma. Hanya Yesus yang bisa mentransformasi hati dan pikiran manusia. Di luar itu tidak ada. Mula don nosongon idok ngai di turupukon akka manginang holan nasa ruh perdurui gabe berengon merperbuihon akka nauli berengon hape dang deng gabe nang dituhani. Tapi orang-orang yang selalu disinari oleh Kristus Yesus itu pasti selalu membuahkan yang terindah dan yang terbaik bagi Tuhan dan bagi manusia. Saya persoalan berbeda-beda. Jadi hidup ban dojo tabat hera 2 menit nayak kamanginang dah. Alanga masih huli ba. Lumiring na berzemi dong ala ni PPK mo. Hidup besar di dok. Ini sada-sada mah urokat mulu idok perubani gait say gait tamain rupani aduk tulu na sosialonin na perjulu amay ina kan mulu di alo amamat tong ina marsual kan ay apet tong nonggor ay mama na suhasiro ruan ngaina ya alo ina ya kan taksalon ina kan gabi do tiba si ina dungi neritik kan di neritik atong ayah saya toh nih saya murukan ngasai hudul ni si rupan saya murukan bagaimana kok di neritik ngeritik basai ay nang goyat tu si don normal lui berarti ritik ibana sian neritiki ala na berpudi tak sialoda danakin nana kubuat sani memak sipatau nang gabe so ngeperhon di dana katong mulu di bait Tuhan Yesus perumpamaan dak terbahen bongot tu harazan dari bata anggo sosongo dak danahonin na dang nagabe sude so ha naneng dohonon na gabe songo dak danaki ketulusan nai dodo kepolosan nai naneng dohonon ni Tuhan Yesus disi alai yang go di pola kehidupan sehari-hari unak songo dak danak kita itu hamu dulu dak danak isi na tubuh set tuba set samosir set kubang silidung diso heado hamu dang masipak kulingat do ngamu tidak danak magwarni merseding kan merseding dang masipak kulingat tulueri kan dungi roma maknan no sanonan kan dibuam makui holat dibereng masipak kulingan iya. Jadi iman edok nga merseding dungi berbeda satokin merdumse
berbeda merdomu sidang au pendirian songoni ya unang ngetong unak song dede anak iya tangbui songoni iya hidup bahan ba anggonong miad di bagai satu hati rohana dengan tulus-tulus madang pola pikiran di dang pikiran ni be ma buat dame ma las ni rohama sonang ni rohama anani dohama kadongan sahapor siaun di jo tema ni minggu sadari odo hita kamanginang di boto de batado na di roham Tuhan mengetahui isi hatimu iya Tuhan mengetahui alai na di rohai petarida doi nah denggad doh naroa sedih haidanna dari perbuatan kita dari ekspresi kehidupan kita di boto de batado manang ngahana di roham nadinggam manang naroa dia tahu melihat alanido tapaloas di paulitu hatai rohata pikirata kalau Tuhan kita biarkan berada dalam kehidupan kita tung nabu barohakku di bait tuhaki dung Yesus maringan diau kalau kita membiarkan Yesus lahir dan berdiam di dalam kehidupan kita ini pasti terpancar kehidupan yang membuahkan kedamaian, kebaikan, kasih dan ketenteraman dalam kehidupan kita. Alani unang ma holar ruhu parduru tapature-ture alai doho ma naumargai roha nak pikirata denggadoi molo tapaloas Jesus miadi bagasan hita amen martang yang mahita maulia rohanami diho ali Tuhan dipakulingi ho hami marhiti hatam sederion holakodo nama boto rohanami nadinggan manangidang asa di bagasan rohana dingganido maparbuehon pikiran dohop parulaon nadinggan jujuk sipata tutu Tuhan holan ruhu perdurui hupa uli-uli hame akar ruhu ni hazol maon sabing hula hokame di warhoro akazol manasongoni pangatsi orang-orang munafik alani Tuhan saimian mahuri bagasak kami asatung tarpai baru kami diri nami rohanami pikiran nami asa melua kami siap pinar hatuan nih akar ruhut perdului mulai ate rohanami di ho Tuhan ala saya dipengot tohami marhiti-hiti hatam martangnya kami ale Tuhan di sudi ruas nehuriamon sian namet sahak rudi nama tua lumowi Tuhan di masa-masa sulit pandemi COVID-19 siaon dan rasumuang dope Tuhan aktivitas songon nasomal ali Tuhan pergugui masudi ruas nehuriamon di bagasan sonang neroha dohot hahi pason maka sebab pon perdalanan ninguluan lehomma hahi pason doh gugu disudi hame ruas nihuriam secara khusus tu akayanakon nami Tuhan nasuhuboto hami be madok boha akka tekanan psikologis nan ya dopanna alanungan yang 2 tahun merdelet Tuhan ikon hudul di bagas Nabi Marsiazar dang cupak parsahoran al Tuhan nasida siamani pak manugut tubuh tarik kom Marsiazar di tongan bagas Nabi alani Tuhan pergugui sudia kayanakon nami akan nasudapotan karizu Tuhan ruas nihuriam alani terlubi kiadanon Tuhan parasi roha jala pardenggan bahasa doho patuduhon akau laun ningulu asabui Tuhan marudut akang ngulu-ngulu sikano pare
Asalam tabba Tuhan lasni roha doho pakirimon disadok ruas ni huriam. Akayanakon ni huriamona le Tuhan na somarha soho tardope. Ali Tuhan hodo manoppa bawa doho paropuan. Hodo na zumadi honi asadong donganna di bagasan nguluna. Sudi akayanakon ni ruas ni huriamot Tuhan na somarha soho tardope. Tuhodo pasahaton name pajupak konommu do tuguommu songokko na manugu si Hawa itu si Adam lehonommu tunasidabe donganna dongan saripena di bagasan nguluna patudi Tuhan tuakkayanakon ni huriam naso marhaso khotat dope. Sudi tahe Tuhan akka pergumulan nami di tongan ibagas nami bi. Patau hami Tuhan laho maddalani sudi ari-ari ningulu nami di bagasan gugu doh las ni roha. Nangaka pelayanan di tongan ni huriamona le Tuhan. Sai patau hami akan naposom mangulahon nabui tuk terdungduk kami. Ulaon nami di tonga-tonga ni huriamom marsanga ma Tuhan guarmu calo tang yang nami ala Kristus Jesus Tuhan nami amin. Tapasaha maka manginang pilihatta tutuhatta songuninang akkamana nami na nami nuaing na ditongan di bagas nabi tapasaha ma itu huria maredde mahita. Pertama diriku oleh Tuhan Bapa tarhonina ulimi Tuhan Suruh mata diri sartu ragi Lau Bapa tarhong utu dong pertama diriku oleh Tuhan Bapa tarhonina ulimi Tuhan Suruh mata diri sartu ragi patar pohon basah ditung hati. Pertama diriku oleh Tuhan Bapa tarhonina ulimi Tuhan Suruh mata diri sartu ragi Lau patahan dirim tudong pertama diriku oleh Tuhan Bapa tarhonina ulimi Tuhan Suruh mata diri sartu ragi Banya sangka dohot bareng Sada. Sabar
tatang yakum ma piliata ali di batang amanami dari banwa gijang horo harorwani saluhut silehon lehon naringkan doho nasa uli basa nama uli utus hu pasahat kami masian na nilihom itu kami pilihan nami tuho sejalo magay wa na hucus di zulum pasu may jalaramoti asahu para siya kami pilihan non partibulhon harazaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion uhai marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutaddahami gudang ni silehon-lehom itu hami salam girgir hami madok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sai pinorbadia magwarmu sai roma harazaumu sai sauk malomo ni rohamdi banwa tongon songon nadi banwa gijang lehom matu hami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago sandame jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhom ma damena tu toddim. Selamat hari Minggu, mari kita sudi.